Ẹdo ni rre owa, ivbi Ẹdo ni rre isi. Katekate, a fans ọghe music and entertainment and talk show. Kene uwa rhirhi a ye, Ẹdo wa ye o, isi wa ye o. Ma vbe rre vbe ẹdẹnẹrẹ na, ne uwa la, ne uwa fi ọmọ fi amwẹ, ikpalọ, ne uwa tie esi Jerome. Ẹghẹ vbe sẹ nẹ. Ivbi Ẹdo ni rre owa, ivbi Ẹdo ni rre isi, Katekate, a fans ọghe music and entertainment and talk show. So ẹdẹnẹrẹ na ma vbe rre, zẹ vbe ugie ne ima do ne uwa ne ọ yọ uwa. Te uwa rre evba, ẹ ma na rre evba, wa ya fẹ wa wẹ sẹ. Ma mwẹ ọkpẹgin ne ima vbe tie vbe ẹdẹnẹrẹ na, I ke sunu ye ne irẹn, a ye vbe sunu ye ne imẹ. Mẹ nọ ovbi uwa, ọtiẹn uwa, ọse uwa, Ọguọmwadiosa, Prince Charles Osadolo, the boss ọghe music and me. Ẹdẹnẹrẹ na, ọkpẹgin ne ima gie na tie, ọ wa rre studio na, ne a la wowo, ne a fi emọ mwa vbe ladian palọ, ne a i tie ẹse tie ro. Da ugie na khian suẹ na nẹ. Ma vbe gbe owẹ ye ọkpan, wa ya wa wẹ sẹ. Ọkpẹgin ne ọ rre emwa ẹdẹnẹrẹ na, irẹn nọ ghe Oni Sheriff, AKA Amugbugbe Jesu, la tu fans wẹ ne ọ rre owa kene ọ rre isi. Wa to, uwa ya fẹ aka vbe otọ. Fans ne ọ rre owa kene ọ rre isi. Osanobua mudia ne uwa o, uwa ya support mwẹ. Osanobua ọ sa wa ya fẹ sẹ. Wa o, wa mẹ ya o, ọma wa mẹ ya o. Ẹhẹn, uwa ya rhie iyobọ mẹ, wa ye fi obọ werriẹ, rhunmwuda odẹ ne a ke dee, wa tọ, wa kpẹre. Alright, wẹ sẹ. Amugbugbe Jesu. One. Okay, a one vbe deba ẹre. One. Okay, two erọ, one. Ọ gba vbe eva, igbo medi nọ. Igbo medi nọ. Nene odẹ ne ọ kere vbe Ẹdo. Ye kọrọ ẹmwẹ. Devil nọ ye kọrọ ẹmwẹ. Ologbonugu. Eh? Ologbonugu. Ologbonugu, ọ la tu ivbi Ologbonugu ni rre owa kene ọ rre isi. Uwa tọ, Ologbo to the world. Vbene uwa sẹ obọ mu ya, ọ dinna odẹ ne uwa. Vbene uwa ya rhie iyobọ mẹ kẹn, ẹdẹ a dee, I ka bọ uwa miẹn, uwa ya fẹ wa wẹ sẹ. Ẹkpo wa kere igho ni rre vuọnvuọn, ọ vuọn yọ. Rhunmwuda wẹ iran wẹ tie rre ọghe ọmwa, a tie. Yeah. Wa fẹfẹ wa wẹ sẹ, Ologbo rre isi, ne ọ rre owa kene ọ rre isi, wa ya wa wẹ sẹ o. Alright. Wa tọ nẹ wẹ. Wẹ sẹ. Dọmwa ne ọ ma wẹ gie ima ba nọ. Felix Awansoba. Felix Awansoba, vbe korriọ wa vbe nọ. Okay, la rhie ikpọnmwẹ na wa wa. Awa mwẹ ne ọ ma ẹgbẹgbe, daddy wẹ sẹ, ẹghẹ owẹ, a ghẹ te miẹn mẹ, a do ka vbọ wẹ sẹ Felix Awansoba, AKA Africa Boy, daddy wẹ sẹ, erha ẹvbo ya ọkhin, evbi a fẹ so boy daddy, ọ dinna odẹ nuẹn, wẹ sẹ baba, tọmọ. Alright, wẹ sẹ, ọ bu khian. Ọmọ daddy. Gie ima ba nọ gbe na. Yayi wẹ, emwi ne ọ khẹke nọ, ne ima vbe ru wan na kere wẹ ye na, te u ka rẹn vbe music amẹ. Kakọ, kakọ. But Osanobua ọre emwa ẹdẹnẹrẹ na nẹ. Vbene u ya suẹn gie ọre ma ba wẹ, fans wẹ wo ne iran rẹn, fans music amẹ, the same thing, ma wo ne ima rẹn. So, ẹdẹ vbe unu ne ọ rhie ekhue, ekhue na sa. Sa. So, gu ima guan. Ẹdẹ wa lele ota mwẹ yẹn, a koko rẹn sẹ Ẹdo, but meanwhile, a gha wa gia kherhe kherhe so that ne ẹghẹ do kpaegbe. Wẹ sẹ, ẹsẹ mẹ kpọnmwẹ wẹ. Dọmọ daddy, dọmọ sir. Vbe one day, ma ye gie vbe ya. Ẹnu na do ta na. Dọmọ, ma ye gie vbe ya. I na lọ sẹ, I na lọ sẹ iye mwẹ, because ma ye tinẹ tinẹ. Okay. Ma ye tinẹ tinẹ da ye. And I na lọ sẹ iye mwẹ. Erha mwẹ do a koko ima, ke imẹ kevbe iye mwẹ, mẹ iye mwẹ biẹ, gbe ikpia ma khin, erha mwẹ do a koko ima khian. A i kpẹ, mẹ ma na do la secondary school. A do gbẹn, uwu election ni, election ọghe WAEC. Erha mwẹ na wa tọ, because erha mwẹ ọmọ ne ọ wa die educated, erha mwẹ wa je school. Erha mwẹ wa je school, erha mwẹ gua gbẹn, gua ya tie. Erha mwẹ na ta wẹ school ma ya fẹfẹ, ma wa yo, mẹ do ghẹ, ya wẹ do sẹ school, ẹro wa, ẹro banki. Ah, ẹ na wẹ ọna, ọ lọghọ. Ọ na wẹ school, ọ na wẹ iran ya, vbene ẹtin irẹn sẹ. After mẹ ghi je election nẹ, ọtẹn mwẹ ne ọ sinmwi mẹ, drummer nọ, ne ọ kpe drum ne imẹ vbe iko. Drummer, ọ ka kpe drum ne master mẹ, ọnii mẹ ya rhan Awansoba, ọ na kpe drum ne master mwẹ. Ma vbe iran do a stay kugbe, after mẹ ye election, WAEC nẹ, ma vbe iran do a stay kugbe. Ọ study na mẹ je school, ọ wẹ ọ winna rrie school, ah, ọ wẹ mẹ lele egbe, ya ya wo owa, ọ vbe rhie mwẹ, ọ vbe lele vbe a rre ọghe Felix Awansoba, la lele Awansoba la speaker, A la speaker, a la speaker lele, a la speaker lele. Ẹghẹ ne after wẹ mẹ wẹ nene, I na do gbẹn WAEC. I gbe WAEC nẹ, da na wẹ, ovbi mwẹ, school, wẹ khian la ọna o, wẹ ya ghe result already. Mẹ lele àwọn asọ ma still mẹ ye Ikunẹ. Ikunẹ. Ẹdẹ ọkpa na si wan, ba ma after ma play phone, moto ma rre, moto iko ma rre, mẹ na do si wan. I say, ah, ẹ ma sẹ mwẹ na wẹ, musician wẹ khian, ẹ na wẹ pa ye musician, but I wa like music awọ. Ọ wa master wẹ na wẹ pa mẹ mwẹ master, ẹ mwẹ musician, school, as a school. Ye jo, ọ wa wẹ musician na, na wẹ because ọ wẹ I wa mwẹ voice, I wa wẹ musician. Pa vbe wa gele tọn yẹn ma mwẹ na do. Already mẹ ka like music right from time. I na wa gele do fall in love, avbe pa wẹ ya, wa gu vbe guan. Erha mẹ a tie mẹ vbe igue, ah, wẹ ya ghe result. I wa khuẹ, I ya khuẹ. Ẹ mẹ ghẹ mẹ rhie izo bitọ nẹ. Okay, wẹ sua rhie izo bitọ nẹ. Rhie izo bitọ nẹ kabọ. Ah, mẹ ne àwọn asọ ba ye Ikunẹ. Ikunẹ. Ya ghe result wa khuẹ, I wẹ a khuẹ. A do aro vberriọ o, before you know it, ẹghẹ ne imẹ do lele àwọn asọ ba kabọ, ye Ikunẹ ni tama rre avbe ku, a kpa do a ma mwẹ lo. Wẹ na khare erha mẹ ma ye mwẹ, wẹ mẹ wẹ musician. Ẹdẹ ọkpa, pa mẹ na wẹ kene iran dẹ ejita, I na do rhie igue, I na do gualọ igho. Na dẹ bọ ejita. Mẹ mu bọ ejita si igue. Wa da wa dẹ emwi na, ọ fi fọ wan, I na wa rhie igue. Mẹ mu esi, da wẹ mẹ mu esi igue. Erha mwẹ na paro wẹ a, ẹ ma gie mwẹ, ẹ ma wa mwẹ musician. I na do aro, ma do aro. A i kpe ma sa na wẹ okay. Emwi ne a ru, I do gbe agreement. Already mẹ cross ni yẹn nẹ vbe iku. Na do gualọ igho. Erha mwẹ ma ye vbe agree, since till that time, mẹ ya gbe agreement, erha mwẹ ma ye vbe agree. A do gualọ igho. Avbe te iye mwẹ, avbe te iye mwẹ. Abuda avbe te iye mwẹ, sa iye mwẹ ni, mẹ ne ọ bu wa ne ọ te iran. Iran do lele mwẹ a rrie. Ọghe àwọn asọ ba, na do gbe agreement. Agreement. Ma do ya ye iku, ma do ya ye iku, ma do ya ye iku. Result wẹ yo, wẹ ma ghi yo. Ọba te na, mẹ ma wẹ result khian, result gua rre wa na. Ma ghi yo. Ẹ wa ya rrie o. Yes, very important. Okay. Result u ya rrie, u nunu miẹn. Mẹ dẹ gbe yo. Music ni, ọni ma wẹ do aye ye score, ma wẹ nu yo. Ọ, khian. Ẹ wa nẹ, a do ma agreement nẹ, do gba agreement nẹ. Ma do aro, based on ivbi ẹvbo mwẹ, iran kakabọ wa ru ẹmwẹ, ẹghẹ ne iye mwẹ na ra agbọn di, iye mwẹ ya ru lele iran. Iran na vbe mu ẹvbo iku vbe ẹvbo ima, first show mwẹ, Iye ne ọ gha rẹn. Ba, tọmwa, ka 2014 gha rẹn, 2014 first show mwẹ. Ovbi senior boy mwẹ ovbi Agege, he say bad man na wẹ music ovbi Agege. Kẹkẹ vbe senior boy mwẹ ọkpa ne tie Edo Silva, ovbi Agege ọ senior. Na wẹ guy, Edo Silva ne wa ka gbe wa wẹ afa kue. Na wẹ tie na wẹ guy, wẹ show rre, ẹ ya wẹ na, na do tie, na wẹ okay, ma join ọtọmọ ovbi Agege ni, ma do a khian. Ma ẹse wa, erha mwẹ ghe, mẹ si wan. Egbe iran do guẹ rẹn. Ovbi ọkhan na gele mu ọna emwi isẹ. A i ye first tune nẹ, a do gualọ igho, na do wẹ album. Na do wẹ first album, which is So, ye gue master wẹ o? Ye gue master mwẹ, ye lele master mwẹ ye iku. Because master mwẹ, ọmwa nẹ, ne gbọvẹ boys nọ. Gbọvẹ ọmwa, gbọvẹ boys. O ni boys ọghe race. Ma sẹ, but vbe mẹ ye first show sef, iran na wẹ mwẹ yọ ẹko. Ah, ebo wo ma de free. Ọ wa ya mu iku. Ọ ma free, ọ wa ya mu iku. Ah. But pa na do tie mwẹ, na wẹ pa, mwẹ ghe ne. Ọ na wọ si ma na mu iku, na wẹ pa ghe ne ya wẹ show ni wẹ mo khian mosto. Na do rinmwian. Ma, ọ na wẹ okay, ne ọ sunu, ne do miẹn, na do gualọ, na do da ayọn, na do mu gie, na do rinmwian, because ma si mẹ free, free life wa rọn. Na do rinmwian, na do kue, then na do wa album. Ẹghẹ ne I ye le iku kherhe kherhe, na do wa album, na do kpe Atama Ọvbokhan first album. Kpe Atama Ọvbokhan first album. Ẹghẹ ne I wan ni, ọ i do a khian ne mu ye igue ni, do a khian, erha mwẹ ka vbe do ye egbe ra. They support you well. Ẹhẹn. Erha imẹ vbe gu mẹ vbe ọzọ show, wọ́n ta vbe ma wẹ, iran gha mu musician wa, ovbi iran wa ko iran vbe musician. Ẹhẹn, iran ka vbe do love ẹ. Ọ ma, inu record wẹ gbe na? Ghe wa ta wẹ two album. Two album wẹ mwẹ na ne u ya suẹn. Yeah, yeah, yeah. Okay, the year, okay, 2014 wẹ wa suẹn band abi? Wa ta 2015 vbe ya. Ọ wa suẹn band wẹ. And the two record wẹ gbe. Two record gbe. Vbe da rre na wẹ the last, because mẹ wẹ first album ẹ. But so Ajiku, mẹ te sẹ na do are. But so Ajiku, instrument. Ya miẹn instrument, imoto, a miẹn. Ugbeso, a miẹn imoto, a miẹn station mẹ. Ugbeso, a si ku around one, around two, ugbe, ah. But ẹ wa gha gu mẹ ya wẹ, mẹ ye ti stress, mẹ wa wẹ launching, I na wa miẹn igho vbe first launching mẹ ni. Wa miẹn igho first launching mẹ, vbe a ghi ru, na to move o. Da wẹ, ma sure music na ghẹ, e calling mwẹ nọ. Ya, I na wa mu igho na gbẹgbẹ Libya. Gbẹgbẹ Libya, mẹ na gba gha ghe isi. Mẹ na gba ghe. A ni igho ni yẹrẹ dọvia. Ọ de lekọ. Igho wa de lekọ wa. A ni wa mu igho ya fẹlẹlẹ. Ẹ tu awa ya instruments. Mẹ ma mwẹ wan nẹ. Because the way ne a ta ọghe instrument, ọghe ọghan gbe, ọghan gbe, ọghan gbe, wa, erha imẹ, ẹro wa rre guan ki, iye mwẹ na, a ghi dẹ ne imẹ. Asọ ke wọn na, ọ mu mẹ ke wọn sẹ Libya. Iye mwẹ ghọghọ nuẹn, uyo na ti rrie owa. Abi? Kabọ, kabọ. Ọni wa di ya PS. U wẹrẹ gbere, u na wẹrẹ gbere suẹn. Na do, na do wẹ. Enu u wẹ kẹ te u. Ne wa se gbe yọ. La di studio do kpe track ọkpa ni ma. Ọkpa ne u di imoto, ne a ma miẹn vbe agbọn na dẹ. U gha bu gha da rẹ ọkpa lele wa rrie owa o, mama. Yoruba kan sẹ a nọ je. Yoruba kan sẹ a mama o. Oni Sheriff Koya. That's the one. Bẹghe u gele kpe wan wẹ nẹ ba na. Ne ọ sẹ egbe na ni, eni unu ru mẹ na nia. U na mwẹ emwi ne u mu ye otọ ne uwa ru, ra emwi ne ọ da wẹ vbe orhiọn, unu gu fancy wẹ guan nẹ. Emwi bun, emwi bun baba, a i te ya fo. Rhunmwuda wẹ kherhe kherhe amẹ la, ọkpan na ma fian. Katekate, oji instrument, cause ọyọn ka vbe ku mẹ la, ẹvbo ebo. But, sorry, ku mẹ la Libya, ẹvbo ebo. But uwẹ mu igho kpa. But mẹ ghẹ ya suẹn vbenian. Bẹn na na, o vbe na do rhan wẹ. A fẹko, a fẹko wẹ. Dẹlọ. Ọ kua khian. Ekere. Mẹ vbe rre, mẹ a do rẹn wẹ, wa vbe rhie tẹnra vbe ya dọna vbe na, vbe rhie tẹnra, ọ rhie ye ke ẹkpo. Mẹ ke na vbe ya, wẹ vbe ne ọ da vbe orhiọn, because a i wa zẹ egbe khẹ erha ọ iyuẹ, ọ do wẹ nuẹn. A mẹ ke na support mwẹ, mẹ ke na miẹn igho ya wẹ instrument fo. Da wẹ, yẹ Osanobua suẹn, Osanobua ne ọ suẹn. Ọ vbe wẹ fo. Almost wẹ fo. Believe me ni. Okay. Ani a fo wa, evi nọ, nọ giẹn orhiọn. Okay. Ala wo wo. Fans nọ rre owa, ki nọ rre isi. Ebo ni rhie emwa, oyi instruments ẹni bu mu bọta. Kabọ, kabọ. Osanobua wẹ ne uwa vbe ni Jesu. Ọmwa ne ọ sponsor program ni ma ye na. Ẹ nọ ghẹ, a gha vbe rre Wellington. Kabọ. Nọ rre Italy. So, 10,000 rre envelope na. So, u ye rhunmwuda suẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Baba, baba, mẹ ke yan ke suẹn, mẹ ke yan ke suẹn akpọnmwẹ wẹ. Avbe ne u gba, ẹpa na wa si wẹ gbe so wẹ miẹn, wọ na. But ọ wẹ ne esu ni eni, ne esu ni eni, ne esu ni eni. Ọba ke iran fo ye obọ yi, ọ di nọ nọ. Wa yọ ọkpa o, ọ khin, ọ khin inu ẹ, because ọmwa ne ọ nẹ ne etiọnrẹn tẹn mu, ne ọ nọ ọtiọnrẹn yin usi, ẹre nọ baba, Osanobua ji vbe obọ, ẹvbo ebo ne u ye ni, wa gbe ebo miẹn ọkọ. Azẹn okpia ba lọghọ wẹ, lọghọ ẹgbẹ wẹ, lọghọ family wẹ, azẹn okpia ba lọghọ baba. Wa ka bọ otọ. Mama, na si ko ẹdẹdẹ nẹ, the Lord bless us.